Zinaida Gagauz taa küçüklüündän babusununnan hem anasınınnan barabar koraflı pala hem kilim dokarmış. Ama düzennär vakıdı geçtiktän sora Zinaida kararlêêr kukaylan başlamaa pala yapmaa. Açan düzennär kaybeldilär, uje bän çekettim bunnar örmää. Öreyim, savaşêrım örmää ölä sıkı da olsun nicä dokuma. Ani onnar attıynan stiralnıy maşina, onnar daalmasınnar da bozulmasınnar. Kaavi olêrlar bölä örüdüünän. Zinaidanın palaları anıldılar diil sade Haydar küüyündä, ama aşırı devletlerdä dä. Vatandaşlarımız yabancılıktan gelip daima bu gözelliklär için uurêrlar, çünkü onun palaları gibi yok bir erdä. Renklär hem unikal örgü tehnikası sade Zinaidada var. Kendi aklımdan çıkardım, bölä yapayım, her türlü yapayım, bir türlü dä, если заказывать ederlär, допустим, yapmaa bir, iki, üç bir türlü. Var her türlü, prosto bunnar bän bölä taa islää beenerim, bölä yapayım, bölä taa çok спрос var. Ama var nicä yapmaa dört köşeli, прямоугольный, овальный var nicä yapmaa, любой, nicä isteer, nicä zakaz vererlär, ona görä dä yapêrım. Zinaidanın en büük sevinmelii büün o, ani bu zanaata o üüretti kendi oolunu, kızını hem büün pala örmesinnän meraklanêr onun torunu da. Geldiynän beni braktıynan da dışarda var krovadım, orayı koyêrım yazın. Onnar bän kalktıynan srazu onnar alêrlar, örerlär. Alêrlar elindä. Даже çocuum da geler uje büük, o, как священник, o da иногда, o da даже ne istedi, biler örmää. Pek gözäl palaları örer bizim büünkü musaafirimiz, ama isteerim sölemää, aldım bän elimä bu gegeli kukayı hem bir pala da denedim yapmaa, ama gerçektän isteerim sölemää, ani pek zorcana gider, çünkü lääzım en ilkin sıkı örmää onu, islää germää iplii, ani daalmasın, nicä söledi insan yıkarkana, yıkamak maşinasında, hem örersin onu diil adetçä, neredän kolay geçiriler bu iplik, ama lääzım prinkanın ortasına düşmää da geçirmää bu iplii. Bu da biraz gegeli kukada biraz taa deyelim, tombarlaksıydı. Bunu gerçektän zorca yapmaa, onuştan pek çok kuvet lääzım koyulsun, hem vakıt ta yapmaa deyni bir gözäl palacık. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.